Elle est faite de noir et de blanc, de haut et de bas. Elle parle des deux femmes de ma vie. Elle commence avec Maman Noire. Cette femme pensait ne rien pouvoir me donner, ne rien pouvoir m'apporter dans ce pays agité où tout est compliqué. Elle n'a trouvé que les murs de cet orphelinat pour me protéger, rêvant d'un avenir meilleur pour sa petite fille. À travers mes yeux d'enfant, mes souvenirs à la crèche sont amers. À 5 ans, petit bout de fille j'étais, petit ventre affamé. J'ai troqué mon insouciance et perdu ma part d'enfance pour veiller sur les plus jeunes. Dans cet endroit, ma vie était morose et loin d'être rose. Dans ma tête, elle rime avec violence, famine et larmes. Maman Blanche est arrivée. Je n'étais plus un bébé, mais de mon âge, elle s'en moquait. Sans parler la même langue, on a su se comprendre. Elle m'a prise par la main, m'a emmenée loin, dans sa maison, dans notre maison. Dans son ventre, je n'étais pas. Dans le berceau, je n'étais pas. Mais j'ai grandi auprès d'elle. Aujourd'hui, elle est la seule qui, dans mes larmes, voit le reflet de mon âme. La seule qui, dans mes jardins de chagrin, ne se trouve jamais très loin. Pendant longtemps, elle m'a servi de bouclier contre le monde entier. Elle m'a appris à rigoler, à oublier le passé pour mieux avancer. L'adoption n'est pas ma punition. Alors tu vois, maman, tu as fait le bon choix. Ne regrette jamais d'avoir rêvé pour moi de cet avenir meilleur. Oui, c'est vrai, tu représentes hier mon passé. Oui, c'est vrai, elle représente aujourd'hui mon présent et demain mon futur. Je ne pourrai jamais choisir entre noir et blanc, car je vous porte toutes deux dans mon fier cœur bicolore. Maman, mais maman, ce texte est pour vous, car je vous dois tout. Maman, je vous aimerai toujours.